Karbi aponlo. Karbi atum komat aphansi kachiki la, komat aphansi akha la. Nangli keklemji ajakong ke avedetlo. Setame rat atum keklem along ta kopi apotsi nangli katengkheng dun la. Ketheklong pen ta ining dukpik. Ketur kesak kedong ketheng. La-an chot ta kali. Ele pen ke-ap kejong kether lapuson. Ining duk meme ketheklong pen ta. Nangli Karbi aphan kachene kaholo ajakong kopi apotsi dochotlo. Aron re pen kedo atum aphan katharleji ajakong kopi apotsi avedetlo nangli. Ning duk meme. Nangli nangso nangso aphan chinghon chotri. Rat aso aso aphan ta chinghon pon tha lapen chijinso dun tha. Ning duk meme ketheklong chot anta. Nangli kopi apotsi lapuson keklem ronglo. Ning duklo ketheklong pen anta. Avi aphi kimun nang. Avi kimun nang. Hospital along koi pekrai pekrai ma dolaplo. Nangli Karbi kali ma? Anke hai CEM Tuliram Ronghang. Nangli Karbi kalidet ma? Jinso meme, ning duk meme. Ketheklong pen anta mekkri kevang, kelang pen anta ining duk meme. Nangli kopi apotsi Karbi atum aphan chak thekthedet? Non an non pu. Aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong along Karbi anokbe, anokbepi atum aphansi nangli raikom saiki atum aphan anang papon la. Tangte Karbi atum komat aphansi kachiki la? Komat aphansi kaka la? Ning duk meme kelang ta, chijinso meme. Nangli Karbi atum aphan kachene kaholo ajakong chepaklang ri non. Karbi aphan kachinghon kejapon lapuson ajakong chepaklang non lapen aron re pen kedo atum katharle thek lapuson ajakong chepaklang non. Karbi aphan kejok ketheng kachene kaholo lapuson ajakong chepaklang ri non, lapuson ajakong ke nangmelo. Ning dukpiklo, kelang ketheklong pen. Komatne